Nkal teba ni batupik le amour binam binam binam. To u mbet to u nsôs u yé ndik nyégsaga. Linaña ikédé niñ yoñ yosôna mangand ma. Ngand bisu yé ligwéé joñ, i yônôs ba libii joñ, i yônôs aa nyemb yoñ, amour binam. Ndi kédé mangand ma moma, ngand yoñ libii yon w'a ba bé, yokela w'a ba u jek, u nyok, u sagal. Asango ot François, Nyango ot Hermine, Dindo Hakon Massé, Niseblanan Abon, Ni Arnalen, Ni Sanelibi, Ni Subi Job, Ni Subi Bawoga, Yapispa, Di Yining, Di Tehe, Di Ebom, Lipim, Libani Job, Sang ni bor bang kong isi, ni por lag bang tigno abon, di gwélél bilibi bi babe, di ko baby sayabon, yak Job alombo libili nan etela. Ikere ndap libii mura yé nseñ iloo héga. Nyen a mpubus mbai, nyen a njôwa a siga, nyen a nlamb bijek, nyen a nleege bakén, nyen a mbôñgôl boñge, nyen a niigaga ki bo. Inoñnaga mbom mura, nyen balô limbegre ba nyi le mbai yé loñge tole mbai yé béba. Hiol hi mura hion hi nti balô limbegre makénd. Hermine, yoñ ni yihe, we nyen u gwé volant, u bisaba, u pohol, u tep nlô woñ. Hermine, Hermine, u nôñlak nlô woñ, libii lilam, Hermine, we. En créant l'homme, Dieu Tout-Puissant décida de marquer l'existence de ce dernier avec trois événements, dont la naissance, le mariage et la mort. L'être humain n'est effectivement conscient que de son mariage. Les vivants, comme les ancêtres, ne souhaitent qu'une bonne et heureuse vie aux mariés. Ikédé ndap nan libii, wen Hermine ngombe nun, we nyen w'a ba ño mu, Asango ot François, we nyen w'a ba u ñénél, we nyen w'a ba u ntéé mam. Hép makôô isi jôga, libii li ta bé himbaga jam, tonjele wen nwaa woñ, ni ba kiki kôgôô botoñ. Hermine a yé mañge ngandak, soho u niigaga nye beñel beñel, yoña yihe ni jam li babô, babô bon ba mbéna ôbôs ndap libii. Le mariage entre l'homme et la femme est sacré. La confiance mutuelle est très importante car les on-dit incitent à la séparation. L'infidélité divise le couple, mais paradoxalement, la bonne compréhension et la bonne communication l'unissent. Et c'est ça l'amour.